Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle, sevgiyle selamlıyorum. Mevlana der ki, sözlerim fehmin kadardır, kıl nigah, hasretim fehmi sahiha, ah ah. Bugün belki de en az anlaşılan alimimiz. Demek ki zamanında da anlamak kolay değildi ki o bu sözü söyledi. Anlamak, anlaşılmak gerçekten önemlidir. Bazen bir söz söylersiniz, o sözü sağa, sola, öteye, bereye çekerler. Sözünüz sizin ifade ettiğiniz manadan bambaşka bir hale gelir. Bunu cahiller yapabilir. Ya profesörler yaparsa ne diyeceksiniz? Ya profesörler yaparsa? Cahilane olabilir ama anlamayan profesör ise ne diyeceksiniz? 15 Ocak 2018'de Seydişehir'de bir konferans verdim. Ve orada gençlere Osmanlıların neden anlaşılamadığını, neden çok iftiraya uğradığını uzun uzun anlattım. Osmanlı Devleti ki 5000 kilometre kareden 22 milyona doğru gitti. Batılılar, Avrupalılar onu yıkamayacaklarını anlayınca gözden düşürebilmek için her türlü iftirayı attılar. Hatta bu sebeple ünlü tarihçi Halil İnalcık Osmanlı kadar iftiraya uğramış bir devlet olmamıştır demiştir. Elhak doğrudur bir söz. Kendisi de zaman zaman yanlışlar yapsa da doğru bir söz. Kim yaptı bunu? Kim yaptı? Beni yıkmak isteyenler yapmadı mı? Beni yok etmek isteyenler yapmadı mı? Bunlar yıllarca bin doğrunun içerisine bir zehir akıtabilmek için uğraştılar. Ama biz bir dönem geldi, bu Batılılardan almayı marifet zannettik. Eserlerimizi okullarımızda hep bunların eserlerini okutmayı, çalıştığımız zaman bunlardan almayı marifet zannettik. Ve dedim ki 1976'ya kadar Hammer'ın kitabı ders kitabı olarak okutuldu İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümünde dedim. Orada elbette ki benim sözlerim basına da düşüyor. Orada bir muhabir benim sözümü alıyor ve bir gazetemizde benim sözümden parçalar yayınlanıyor. Ama bir başlık atıyorlar orada. Şimşirgil'den ilginç çıkış. Türk olmayan tarihçiler okutulmasın. Başlığı böyle atmışlar. Benim o gün böyle bir sözüm yok. Böyle bir ifadem yok. Haberde de yok. Buradaki haberden muhabir benim konuşmamdan bir başlık çıkartmış kendisi. Türk olmayan tarihçiler okutulmasın. Altını okuduğunuzda, haberi benim sözlerimi okuduğunuzda böyle bir şey anlamak mümkün değil. Çıkmaz. Sözümde yok, sohbetimde yok, konuşmamda yok, konferansımda yok ve gazetenin benden aldığı haberde de yok. Demek ki onun. Peki sadece o başlığı okuyup da yorum yapan profesöre ne dersiniz? Bir profesör bugün hem de profesörlerin de hocaların da toplu olduğu Facebook'ta sayfalarında bunu paylaşıyor. Veya Face'inde bunu paylaşıyor. Gruplarda bunu paylaşıyor. Hem de hakkımda diyor ki talihsiz ve akıl dışı bir beyanat. Bu görüşe bir Türk olarak da tarih alanında çalışan biri olarak da kesinlikle katılmıyorum. Allah akıl fikir versin demiş bana. Başlığı okuyup da sadece böyle bir yorum yapmış. Aşağıdaki haberi okumamış bu profesör. Çeşmi insaf kadar kamile mizan olmaz demişler. Çeşmi insaf, insaf gözü kadar kamil adama mizan olmaz. Demek ki bunların ya bir karın ağrısı var ya bir düşmanlığı var. Zira düşmanlık, husumet gözleri kör eder. Ne olursan ol. İster profesör ol, ne olursan ol gözleri kör eder. Arkadaşın gözü kör olmuş. Peki tarihçiliğin birinci adımı nedir? Tarih metodolojisi nedir? Ve bu arkadaş tarih metodolojisi dersi veriyor. Ne kadar garip. Metodoloji öğretiyor talebelerine. Tarih metodolojisinde birinde araştırmak değil midir tarih? Sorgulamak değil midir? Kaynakları incelemek değil midir? Okumak değil midir?
kitabın başından, kitabın başlığından roman yazmak mıdır be arkadaş? Roman yazmak mıdır? Bunu iyi anla. Kendisine uyaranları da, talebeleri bile uyarıyor, onları da engelliyor. Nasıl bir profesörse beni böyle paylaşıyor, böyle anlatıyor. Ya daha tarihçiliğin 1. adımından bir habersin. Yazık. O talebelere yazık, o insanlara yazık. Sen tarihçisin. Önce araştıracaksın, bakacaksın, okuyacaksın. Ondan sonra onu söyleyeceksin. Ben yanlış bir söz söyledimse geri dönüşümü bilirim, özür dilemeyi bilirim. Çok mu rahatsız oldun yabancılara dikkat edin deyince? Kendine ve Türk tarihçilerine güvenemiyor musun? Çok mu da rahatsız oluyorsun bundan? Kaldı ki onlarca kitabım var. Bir bak bakalım. Bu tenkit ettiğin adam, akıl fikir versin dediğin hoca, akademisyen şu kitaplarında kaç tane yabancı kaynakları kullanmış? Bir bak. Her kitabında onlarca yabancı kaynağı kullanmış mı? Ben yine konferanslarımda Harem-i Hümayun dediğim zaman Leslie Pierce'ın kitabını tavsiye eder miyim, etmez miyim? Bir sor bakalım. Mihai Maksim'in eserlerini tavsiye eder miyim, etmez miyim? Giss'in kitaplarını tavsiye eder miyim, etmez miyim? Lamartine'in, Richard Peters'in, Friedrich Gies'in, Pat Lowry'nin kitaplarını tavsiye ediyor muyum, etmiyor muyum? Be adam, nice insanlar var. Bir bak, bunu söyleyen insan neler kullanıyor? Şöyle biraz da yorumla. Hepsine düşman mı? Nerede düşman? Kim söylemiş? Evet, tarihte metodolojidir. Tarih metodolojisinde düşmanın senin hakkında çok iftira edebilir. Dikkatli kullan. Bakın yine bir sözüm var. Osmanlılar aleyhinde kim bir söz söylüyorsa önüne koskoca bir soru işareti koyun diyorum. Reddedin demiyorum ben. Neden? Araştır onu, sorgula, bir bak. Çok iftira yapıldı. Reddetmiyorum. Karşında senin bir tarih akademisyeni var. Dikkatli ol. Allah akıl fikir versin diyor. Herkesin bir aklı, bir fikri vardır. Allah anlayış versin. Allah kavrayış versin. İşte bu sıkıntıdır. Eğer sorgulaman yoksa, anlaman yoksa, firasetin yoksa işte asıl sıkıntı bu. Orada batarsın, mahvolursun. Ya talebene ne cevap vereceksin? Nasıl anlatacaksın? Nasıl konuşacaksın? Daha 1. cümleden belgenin sonuna kadar okumuyorsan neye göre yorumlayacaksın? Maalesef Batı hayranlığı da gözleri kör ediyor. Mesela bizim haremle ilgili bütün hemen hemen kitaplara baktığımız zaman Penzer'in The Harem'inden alır. Ama ne kadar iftira ettiğini biliyor musun o kitabın Osmanlı'ya? Hammer'in ne kadar Türk ve Osmanlı düşmanı olduğunu ben bilirim. Biz onu ders kitabı olarak okutuyorduk. Bunu tenkit etmek suç mu? Bunları hakkıyla öğreteceksin, sorgulatacaksın, yanlışlarını göstereceksin. Okuma demekle olmaz. Karşında da okuma diyen birisi yok. Yanıltma, yanlış yapma. Ben de diyorum ki Allah feraset versin, akıl fikir versin diyorum. Sevgili dostlar, gerçekten öyle. Sadece bir yönle anlamaya kalkmayalım. Bir kelimeyle değil. Bakın burada fıkhi de bir kaideyi söyleyeyim. Bir sözden 100 mana anlaşılsa 99'u aleyhinde biri lehinde olsa lehinde olanı düşünün buyruluyor. Ya okumadan, ya bilmeden, ya araştırmadan, ya öğrenmeden nasıl söz söyleyebiliriz? Evet, ne yazık ki böyle profesörler az değil. Allah biz de böyle dua edelim. Anlama kabiliyeti, temyiz kudreti versin insanlara. Hayırlı günler diliyorum sevgili dostlarım.